Awle, ka subscribers hai po po, ka channel-a ka lawm lut cheu. Tuta vlogs thar ka hung upload hi kan rama litchi le kuva kan zawr tuma. Hi kuva kung le litchi kunga inthokin hi litchi le kuva kan hlo a. Hi kha ni khan lum kan ti taluo a, nisienlakhawm, hi litchi le kuva khawm a lo ra tam tho ta kan tia, kha le ku khan kan hlo dingin kan fe a. Hi a hlotu kan zawng a, ka pa ruolpain a lo, keini ta dingin lo zawng pekna zarin a ni bawk a. Chun tuta ka u Paula hai sunghai chunga khawm lawmthu kan hril bawk a, kan sungkuoin hi an mi ṭhangpui nasa em em a, kuva le litchi hai khawm an mi hlopui nasa a. Chun U Mary John sungte chunga khawm lawmthu kan hril bawk a, ama phal taka mi hung pekna zarin hi ṭhangpui, a mi hung ṭhangpui a keini hai litchi le kuva hlo dingin. Chun hi kha ni khan lum ka ti taluo a, kei khawm first-a kan tlung char khan litchi hai ka lo hlo a, kei khawm vlog siem ding ka tia chu ka lo siem hman naw leiin pawi ka ti taluo a. Mi lo hriethiem unla, ka subscribers hai khan. Chun thil important things ka hril nuom a, mi lo hre pek unla. Ka channel-a videos hai in en reng reng khan lunginsiet takin mi lo like pek unla. Chun in ruolhai bula lo share unla. A thei phawt chun lunginsiet takin in contact-a, WhatsApp-a naw le, WhatsApp-a in contact hai po po hai kha, ka videos hai kha mi lo share pek unla. Chun lunginsiet takin 800 subscribers ka tling ngei dingin mi lo ṭhangpui dingin ka hung ngen a nih. Chun hi keini coconut kung khawm kan nei a, kan rama. Chun litchi kung khawm kan nei bawk a. Chun kuva kung khawm kan nei bawk a nih. Hi kan sawl hle nisienlakhawm, iem ei ti ding, litchi hai, kuva hai a lo ra nasa taluo lei khan hlo dingin a lo ṭul ta. Chun tam taluo bawk a, voi khat ina chawi thei chu ni lo kan tia. Kan chawi thei naw ding kan tia. Kha le ku khan zawr dingin thu dingin kan rel a. Litchi kha bag khat kan zawr zo thei a, bazar-a kan zawr, sorry, mi lo hriethiem la, bag hni. Litchi kha bag hni a, kuva kha, litchi bag hni maw, litchi bag hni. Chun kuva kha bag khat a nih. Hi kan lo zawr thei a, Pathien zar chau a nih. Hi kuva hai. Bag khat kuva, litchi kha bag hni. Khawm chu zantieng kan tlung chau lei ku khan a chung tienga khawm an la tam a, na chu kan lo hlo thei ta naw a. Zan a lo inthim ta, kha le ku khan in tieng kan lo lawi a. Nisienlakhawm Pathienin a mi ṭhuoi a, hieng chen chen Pathien ṭhuoina zar zo thei a kan la, hmasain ei Lalpa chu inpakin sien la. Hi kuva kung hai hi kai hai an tak sien khawm. Tuta kan pa ruolpa, a ruolpain a mi lo hlo pek a, chunga khawm lawmthu kan hung hril bawk a nih. Chun ka pa ruolpa khawm a chunga lawmthu ka hril a, ama khawm a mi hung pekna zarin, keini mi hung ṭhangpui pekna zar chauin hieng chen chen kan zo thei hi. chun.